เครื่องบันเทิงครับเนี่ยสิ่งบันเทิงมีอังกะลุงก็มีแล้วก็มีเครื่องวงดุริยางค์ครับเดี๋ยววันที่ 23 เดือนนี้ก็ไปโชว์ที่บนมณฑลครับเป็นขบวนแห่ระดับประเทศครับจากโรงเรียนเราเนี่ยครับวงดุริยางค์ครับ วิสาขาเลยครับ ครับวิชาครับ มีราชการเนี่ยมันจะรวมกันนั่นแหละ ครับไปที่เดียวกันเลยครับที่เดียวกันเลยแต่วงดนตรีจากที่ครับดุริยางค์จากที่ทั้งหมดครับ วิสาขาจะลงแรงกับป้า 4-5 ปีมาแล้ว ส่วนมากจะ จาก ทำอยู่ ทำ ที่ ให้ ที่ ปี แร แล้ ก ว ทำกับป้า ปากปีเนี่ยสิ่งของเขา ปีแล้วเห็นอยู่ครับแต่เพิ่งทราบว่าจะที่นี่ ครับจากที่นี่ครับ มันสะดวกดีเพราะว่าเด็กนักเรียนที่ไปร่วมงานกับชาวพุทธทั้งหมดเราก็เลี้ยงข้าวให้ข้าวหน่อยติดป้ายมือไปหน่อยโอเค อ๋อเริ่ม มีรถขนส่งให้จบครับ ได้ไปทัศนศึกษาในตัว เด็กก็เป็นเที่ยวด้วย เหมือนกันแล้วเรารู้สึกเราก็เหมือนกันเนาะ ครับผม เอาใครก็แล้วเดี๋ยวถ่ายนะครับสองคนโต๊ะโต๊ะ ประเด็นพระคุณมาเยี่ยมเป็นสิริมงคลเนี่ย โค้งโค้งเอาโค้งหน่อย นี่แหละนี่แหละ ไปหลังเจ้าภาพไปหลังหน่อยไว้จะตีกำแพงแล้ว โอเค โอเค ไปดูอนุบาลนิดนึงนะครับ มีอนุบาลด้วยมันดี เขามีสอบได้ตรงนี้มันจะเป็นที่นั่งรอพักของพ่อแม่ของเด็กมันมารอที่นี่แล้วก็เราปิดประตูไว้เมื่อเด็กเข้ามาหมดแล้วก็ใส่กุญแจไว้ไม่ให้เข้ามายุ่งตรงนี้ก็เป็นที่เล่นของเด็กนักเรียนเนี่ยเด็กๆห้องของครูครับห้องนักเรียนก็เป็นลักษณะนี้มีอยู่ เล็กๆเล็กๆประมาณ ครับ ประมาณ 80 คนครับ อนุบาลแล้วก็ผมมัธยม มีติก้าติก้า ซื้อนานเราบอกว่า ปี2007ครับ2007ครับ2007ครับ วันนี้24แล้วนี่2007ปีนี้24มัน24 17 ปีแล้วครับ หรือต้องเย็นต้องไปกันแล้วตรงที่เต็ม เอาตรงนี้สักหน่อยครับยังเด็ดรถถ่ายถนนนะโอ้ตัวเดียวที่ตู้ยังแม่เรียนนักทยมเอาครับจะได้รู้ว่าเป็นตรงนี้เป็นของเด็กอนุบาลเลยมาดูบทซื้อประมาณ20 ล้าน ตอนนี้ถ้าจะขายแข่งกันแบบกันเองก็100 ล้านขายมันไม่หน่อยครับตรงนี้มันไม่ดีซื้อมันดีเลยไม่ได้ไปซื้อหน่อยตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้ว ไม่ได้ครับตอนนี้มันขึ้น100 ล้าน เป็น100 ล้านแล้วหลายเท่า โอ้ได้ทุกคนเลยดีที่เลยนะได้สนามมารวมกัน ของรถโอ้ห้องไหว้พระทำวัดเย็นเลย ครับ ไป ตากล้อง มันเสียศูนย์ไงมันลง ตรงไหนไปมันไม่มีธรรมะมาจากธรรมะวิทยามาจากวิทยาครับแปลเป็นไทยก็คือโรงเรียนธรรมวิทยาครับ ธรรมวิทยา ครับ เอายืนอย่างเงี้ยยืนถ่ายกับป้าย โฟโต้เดี๋ยวที่นี่ มันมีความหมายแล้วต้องยืนถ่ายกับป้าย สกอล่าครับสกูลสกอล่า
นิมนต์ทุกรูปเอามาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย หน้าแบบธรรมชาติมาหลังครับข้างหลังดังครับสกอล่ามาจากคำว่าสกู ไปหลังหน่อยช้างพาด้วยกันหลังหน่อย Mudu sedikit boleh dik. Siap. ขึ้นตัว Tengah badan dulu boleh. เดี๋ยวผมนะ Yang penting dapat nama sekolah. Dapat nama sekolah ya. คนด้วยป้ายด้วยบอกยาวป้ายความซื่อหลายจะป้ายยุ่งเนี่ย ครับ Dharma ก็มาจากคำว่าธรรมะครับผมแบบแสดงว่าเราธรรมะวิทยาธรรมะวิทยาครับวิทยาพวกวิชาครับวิชาครับวิชาวัดใช่ไหมที่นี่อ่ะเที่ยวเอาสมบูรณ์ได้เลยนะ อันนี้ครับ ข้างบนไทยทำอะไรกัน ข้างบนเป็นโรงเรียนชั้นที่ 2เป็นโรงเรียนชั้นที่ 3เป็นห้องพักของพระสงฆ์ครับข้างบนมีอยู่4ห้องนอนครับพักได้ตลอดพักได้เยอะพวกผมก็พักอยู่ที่นี่บางส่วนครับ ตรงนี้จะเป็นที่สวดมนต์ของนักเรียนทุกชั้นที่มีกิจกรรม ถ้าเป็นวันธรรมดา วันอาทิตย์ก็จะมีผู้มาใช้กลางคืนก็มีครับ มีเด็กนักเรียนวันอาทิตย์มาดีนักเรียนวันอาทิตย์แล้วก็บ้านมาเต้นครับกิจกรรมศาสนาทั้งหมดครับสบายครับ โอ้ยเอาสมบูรณ์ดูนี่ ครับหอสมุดที่นี่ครับ เอาเก้าอี้ข้าราชการ2 รูปมานะมาตั้ง Minta kursi ini ini. Minta kursi 2, 3. Jadi di lainตัวเล็กเลยห้องพักที่เดิมคุณดีไม่ช้าหรอกเพราะว่าร่วมเมื่อวานนี่คุณนุ้ยก็ยังไปร่วมเลยทำหมู่คณะไปร่วมพิธีปิดเนี่ยวันนี้ก็ให้เขาไปเห็นมาร่วมพิธีปิด Peresmuan Bikhu Sangha Thailand, Kantor Penggeluan dan ujian studi Dhamma dibawa naungan Kerajaan Thailand, ujian umum nomor 9 negara Indonesia, tanggal 28 April 2024. Kelas studi Dhamma tingkat desa, waktu 90 menit, mata Vinaya, mata pelajaran Vinaya, Pancasila Panca sama nilai. Apa arti dari wiarti? Apakah yang tersebut sama daun sama wirat? Jawab คือคำตอบ Wirati berarti niat untuk menahan dari diri dari mereka atau melangkah sila samadhi, yaitu niat untuk menahan diri dengan cara atau menjalankan sila. Sebelumnyaคือมีศูนย์
ตอบบ่ถูกบ่คืองามอยู่คือให้เขาศูนย์โอ้ยฮะแม่นบ่เนาะเจ้าของบ่เข้าใจว่า ให้เขาโลดโอ้ยงามปานนี้แม่พูดอ่ะปานโตพิมพ์ปานโตพิมพ์เนาะนี่เขาศูนย์อยู่นี่แต่กรรมการบ่มีเมตตาเลย ใครเมตตาให้น้อย มีวัตถุทัศน์ตัวมา เมตตาให้น้อย เก็บวัน ที่คู่เลยนะ เดือนผมไม่มี ไปไม่ได้ ผ่านไหม ติดงานที่วัดเงิน 62 กรรมการประธานกรรมการที่มีชื่อ อะไรนะ เอาปะเมาปะ รวมขึ้นเลยรวมคุณสนามเราคุณเจออยากมีใช้ที่บ้านยังไปก่อนครับผมจะไปบอก หืม ใช่ ประธานหลังสองถวายหลวงพ่อองค์ศิลป์เป็น หลังหลังเป็นอาจารย์หลังข้างหน้าเท่าไหร่มีหลังไม่เป็นหลังสุด ครับครับผมครับ อืม เป็นแบบที่เราทำเดียวทำไมที่เราเดียวมีอะไรไม่ใช่กองอะไรกันนี่กองให้กองวิชาเลยหรออุ้ยกองเลิศเลยวิชาไอ้ตีอ่ะท่านจะมีวิชาวิชาอะไรก็ยังงานเลยครับ กำลังกรอกคะแนนกำลังกรอกคะแนน ยังว่ายังว่า อันนี้เราจะรู้แหละที่ไม่โตไม่บอกอาจารย์ยังไม่จ่ายอันนี้มันอันนี้ยังไม่เกิดอันนี้ไม่เสร็จ เรียนดี อันนี้พูดประวัตินะ อันนี้มันไม่ส่ง ไม่ใช่ฮะ ฮะ ไม่ใช่คะแนน ยังไม่ส่งอีกวิชาหนึ่งบอก ไม่ส่งมันอยู่คนละชั้นเลยเขาไม่ให้เอาไปเซ็นนี่ เออไม่ให้มาปนกันอืม หรือไม่มีคะแนน ฮะ ไม่ส่งมัน แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ส่งนี่วิชาวินัยยังไม่ส่งได้ไหนเขายังไม่เสร็จบ่หรือเสร็จหมดแล้วนี่ฮะวิชาวินัยยังไม่ส่งเลยเนี่ยไม่มีลายเซ็นนะถ้ายังไม่มีลายเซ็นแสดงว่ามันยังไม่ส่งใช่ไหมก็นั่นเนี่ยก็จะเป็นนั่นได้ไงมันยังมันไม่ลงนามไม่ยังไม่ส่งนะฝาเลข100 ฝาเลข110 170 กว่า มันยังไม่ส่งก็จะไม่มีชื่อเนาะ ไม่ได้เซ็น ไม่ ข้อสอบมีไหม เพราะเรามีแต่ไม่เก่ง ข้อสอบเอาลงมาแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนามโอ้ยตอนกรรมการรับเลยเสร็จพูดเดียวคือ ชายขีดขาดไปแล้วมั้ง ไม่ครับอีกไม่คิดขาดก็คือเขาไม่ส่งเขาไม่มีทั้ง3วิชาไงอันนี้มันขาดวิชาเดียว คือเรารับข้อสอบมาแล้วใช่ไหมนั่นแหละเรารับข้อสอบกรรมการลืมให้เซ็น หมายเลขชื่อมานี่แล้วนี่ มันมาแล้วแต่เขายังตอนกรรมการรับใบตอบนะเขาไม่ลงนามเขายังไม่ได้ลงนามกรรมการเรื่องอะไร ก็เลยไปตามให้เขาลงนาม ถ้าใบมาแล้วหืมดิมาตรฐานไหม สมชายผู้ประวัตินะผู้ประวัตินะ12155 ยิงไปเอาไปแล้วมั้ง อืม อะไร
เขามันทำไม่ทันอันนี้ของ อันนี้เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย อืม แล้วพ่อช้าเครื่องพ่อไม่มี เอาก็เอาเมาส์ของผมนี่ได้ใส่ ใช่ ก็ได้แล้วก็ใช้ไป ก็ใช้ไปเรื่อย มาแค่2 อันนะ ฮะ เอาคีย์บอร์ดแค่2 ชุด ๆล่ะคณะกรรมการกำลังคอมเมนต์ลงคะแนนตามระเบียบของแม่กองทำสนามหลวง มีการลงคะแนนด้วย แล้วก็มีผู้กำกับห้องสอบตามที่ได้รับการแต่งตั้งนั้นๆทีนี้มีทีมงานของหลวงพ่อวัดมาเป็นกรรมการในประเทศอินโดนีเซีย ไม่รู้ลองดูดิผมไม่ได้ดูแลเรื่องการดูที่ยังไม่ได้นอนแล้วแต่นอนโรงแรม ยังล่ะ นาเน่ามีการ เรือนจำเรือนจำมันก็แปลไปกันเหรอ13660เอาแปลด้วย แล้วอะไรครับช่วยให้สดชื่น เอาแปลเรือน แปลงให้เรือนจำ อ๋อเขาเอาไปชั้นเขาเอาไปกินในเรือนจำเนี่ย เอาแปลใหม่มันติด อ๋อมันส่องไม่ได้ เอา ลิ้นจีฟลาย ลิ้นจีฟราย กูเกินพันเสร็จเอา สละเป็นกระป๋อง320 มิลลิลิตรประกอบด้วยยิบซ้ำเอาชิบหายแล้ว มันว่าไงนะ มียิบซ้ำด้วย ยิบซ้ แล้วกิน ำไหน เป็นยิบซ้ำ โอ้ยิบซ้ำกินได้ยิบซ้ นี่ไงประกอบด้วยสปาญี่ปุ่นยิบซ้ำเนี่ยรสลิ้นจีอ๋อนี่รสลิ้นจีแก้คอแห้งแผลเปื่อยอาการบวมบรรเทาอาการร้อนวูบวาบอ้าวเฮ้ย บ้าโอ้ร้อนบูบ้า สรรพคุณดีอะไรขนาดนี้วะ เอา ดูดิ กว่าจะได้สันได้เลยของมาจากเรือนจำเลยเอาอร่อยไหมของจากเรือนจำ ที่กากี้มาหรืออะไรเดี๋ยวแรด เรด ไม่มันจะมีขา3 ขาใช่ไหม 4 ครับ ไม่มันจะมีอีกกาหนึ่งได้ยี่ห้อหนึ่งมันจะมี3 ขานะเขาเรียกว่าติกากากี้ ไม่น่าเชื่อ อันนี้ แก้ร้อน นี่ ไห แหละ นได้รสชาติเลยไม่มีเลย เอาก็น้ำโซดาธรรมดา เราใบบุบกใช่ไหม ฮะ ใบบุบกแก้ช้ำ ลิ้น ใน จี่ แก้ ค ร้อ รั น บ ใน 15640 15760 เขาเรียกว่า อะไร แยกออกมาเหรอ หึ 56 ครับ 16060 16160 16250 ที่หนึ่งเขาได้อะไรหรือเปล่า 16355 มีไม่ขายหน้า ไม่ขายได้ คือไปเอาลงมาแล้ว เตรียมมาแล้ว อะไรไม่รู้ ได้อะไรอ่ะ ก็จะอ้วงเป็นร้านไปแล้วทางโน้นให้ร้านเราก็ต้องให้ร้านเลย ใช่แล้วมี ก็จะแจกเลยก็จะซูมดูนี่แหละ แล้วมีรางวัลปลอบใจอยู่5 รางวัลรางวัลปลอบใจตัวเครื่องบินไปกลับเมืองไทยป่ะ โอ้หนัก เอ้าปีนั้น20 คนเนี่ยได้พูดไปแล้ว แจกใครนี่เลย1 ถึง 10 ไม่ครับรางวัลปลอบใจมี5 รางวัล ปลอบใจ ครับแล้วก็รางวัลที่ จะพันนะ ลูกเบียร์ 1 ล้าน ครับแต่ว่ารางวัลปลอบใจเนี่ยไม่รู้ ที่ 2 ไม่มี 3 ไม่มีให้ที่ 1 ก็ปลอบใจ มันมี1 2 3แล้วก็รางวัลปลอบใจ5 8คนทั้งหมดเล่นกรรมการก็มีนะ มีไหมอยากผมก็ลืมนะ เข้ากับวัดธรรมกายวันเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ที่นี่มีไหมที่นี่มีไหมต้องถาม มีครับมี ที่ 1 แล้วปลอบใจ ปลอบใจ5 รางวัล 5 1 2ใช่ไหม สอบรับเรียนหันสมุดเส้นเยี่ยมสอบบัตรปริศนากระหัง หรือว่ามันกำลังประมวลผลตรงนี้อยู่มันไปหน้า2ไม่ได้ ไม่ต้องรอก็กดรอแป๊บนึง ต้องรู้จักรอใช่ไหม เนี่ยมี แต่ที่ก็อะไรนะ มี206อย่างนั้น เย็นแล้วก็จบจะได้ไม่เสียเวลาเอามาไปจัดการ
เลขเด็กรวมได้เลยตรงเนี้ยแล้วก็นั่งตามเรียงเลขที่ได้เลย จะประกาศผลที่ไหนสอง 5 50 มันเสร็จแล้วนี่ ต้องไปคิดหลักสอง คิดเนี่ยคิดเลยประกาศเลย 22ยังไม่ได้อันนี้เลย ฮะ เรือแพงไหมเนี่ยธนาคารหรือแพงไหม เอา นี่ใช่ไหม คนดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อนที่หนึ่งใส่เดี๋ยวเราเป็นตัวดูเรียบร้อยหมดเลยอันนี้หน้า 2เนี่ย 224ผิด หน้า 2นี่ยังไม่มีอะไร 224 59แล้วก็226 57 หน้า 1เรียบร้อยเนี่ยเด็ด 28 อันหนึ่งนี่ยังออก ก็มา2 หน้า 1แสดงว่ามันหน้า 2หน้า 56 2 แสดงว่าหน้า 2หน้า 63 อันหนึ่งนะผมดูก่อน แล้ นะ วหน้าเอ็นเตอร์เลย 30 ดูแล้วผม70ออกเข้าถึงที่ไหน มีอะไรที่มันยังไม่ได้ตอบคงจะกดเช็คจำเช็คหน้า 2 หมดยัง หมดยัง นี่วิชาพุทธะโบราณ ตอนนี้จะดูว่าวิชาไหนมันยังไม่ได้กรอกหน้า 2 มาสอบจริงลงซีของมาสอบ หน้า 2 หน้า 2 หน้า 2 ครบ หน้า 2 ครบแล้วแถม เหมือนประกาศรางวัลเลยป่ะ อย่างนั้นเลยนะโอ้โห มาเปิดเพลงบุ้มบุ้ม หนังสือเลยก็เลยไม่กล้าลงแต่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย yang biasa beliau kerana beliau menjadi orang yang kedua negara ujian seperti ini. Yang biasa beliau akan berfoto dan mengirim dari Facebook, YouTube dan apa yang lain dari sosial. Tapi di sini beliau tidak bisa mengirim kerana ada HP di meja ada. Tapi semua rapi dan sukses. แต่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทางภาษาไทยเรียกว่าเป็นไปด้วยความสุจริตนะหรือง่ายๆก็คือไม่มีการทุจริตเลยเรียบร้อยพอการสอบก็คือการสอบนะครับ yang kita ujian ini semua bagus, tidak ada siapa yang belum terbaik. Bagus. Yep. Ini very good. ก็คือมีเมื่อกี้นี่ปกติจะคุยกับไอ้ฝั่งประเทศไทยเขาก็ถามการสอบเป็นไงบ้าง ผมก็บอกว่าสอบไปด้วยความเรียบร้อยผมก็พร้อมกับส่งภาพไปให้ดูเขาก็บอกว่าเรียบร้อยดี แต่เขาทำอะไรผมก็บอกว่าอ๋อนั่นไม่มีอะไรหนังสือภาษาไทยก็อ่านไม่ออกหรอกผมไปวางไว้เฉย Beliau tidak biasa yang beliau lihat ada ujian itu. Ada teman saya lihat tanya, bagaimana ujian di Indonesia? Beliau bilang semua rapi, lancar, dan dia mengirim foto. Dia tanya, oh kenapa ada? Oh, saya lihat dia dapat rezeki. พออย่างนั้นแล้วเขาก็บอกว่าเอ้าแล้วที่นักเรียนเอามือถือขึ้นมาเนี่ยเขาทำอะไรผมก็ตอบไปว่าอ๋อเขาเสร็จแล้วเขารอเพื่อนเขาเล่นเกมรอเพื่อน Teman beliau tanya, oh dan bagaimana HP di atas meja? Oh tidak, mereka sudah selesai. Tapi hanyaแล้วก็ถามอีกแล้วบางคนที่นั่งก้มหน้าก้มตาหันซ้ายหันขวานั่นเขาทำอะไรกันผมก็บอกว่าอ๋อนั่นเขาไม่มีอะไร Kalau tidak salah, saya mendengar bahwa kita nyebut dengan kata logo. Satu, dua, tiga. Sama-sama satu, dua, tiga. Sikap Ansari. Penghormatan sedikit kepalanya. Ya, kita hadap ke Antabuddha atau bangkung utama.
Ya, tunggu beliau duduk, lalu kita nyusun duduk. Ya, baiklah, silakan duduk kembali. Tidak bersuara. Ya, tidak bersuara. Tolong dilapikan. Nomor 1, nomor 2 tolong berbalis ya. Nah. Para peserta ujian yang berbahagia, terimalah selang bahagia dalam Buddhis dari Bante. Namo Buddhaya. Sekarang proses untuk mengumpulkan nilai dari ujian Dhamma sebentar lagi akan selesai. Oleh karenanya, kesabaran merupakan pelaksanaan Dhamma yang tertinggi. Anak-anakku semuanya bersabar. Orang yang memiliki kesabaran akan dapat mengatasi semua masalah atau dapat menempuh jalan dalam kehidupan dengan baik. Sambil menunggu kesempatan untuk akan menerima sertifikat kepandaian, kecerdasannya. Sekarang ada Ketua Perkumpulan Sangka Dhammayut Indonesia, yaitu Yang Mulia Bante Dhammabodo, sudah hadir di tengah-tengah kita. Oleh karenanya, minta kesediaan Bante untuk duduk di depan untuk bicara apa yang bermanfaat bagi anak-anak kita semua sekolah Dhamma Widya. Mohon kesediaan Bante Dhammabodo di depan panggung sebelah sini. Bagaimana bisa lulus S1 seperti Bante Dhammabodo begitu. Kalian mau lulus dengan nilai yang tinggi, bagaimana bisa digunakan dari yang di Bante Dhammabodo. Silakan Bante. Kursi tolong diangkat ya. Silakan Bante duduk. Kursi diangkat. Tenangkan pikirannya untuk mendengarkan apa yang bermanfaat di atas. Nah, bagi anak-anakku sekalian dari Yang Mulia Bante Dhammabodo. Namun sebelumnya bersikap kancali dan bernamaskara 3 kali. Ya, dulu sampai kembali dengan memasang telinga, memasang pikiran yang tenang untuk mendengarkan ide seperti kemarin itu ada satu kesempatan yang baik bahwa kita bisa pergi satu kampung. Di sana adalah kampung keturunan suku Sakya. Jadi kalau orang bilang suku Sakya itu masih ada, masih, ya. Dan ketika kita pergi ke kampung itu, kebetulan Bante ditemani sama di Koko Andreas ya. Koko Andreas ini orang Kedaung, sampai di Kedaung rumahnya. Nah, mungkin ya, tahu kali ya. Jadi pergi di satu kampung, sampai di kampung itu di sana nggak ada listrik, ya. Kalau di Sewan ada listrik nggak? Nggak ada. Di sana nggak ada listrik, ya. Kemudian di sana juga air nggak ada, air juga nggak ada. Jadi bagaimana Bante cara pakai listriknya? Mereka pakai listrik dari baterai, ya, pakai tenaga surya buat ambil listrik. Kemudian kalau mereka mau ML di mana? Ya, kalau mereka mau main Mobile Legends, sinyalnya tidak ada di semua tempat. Jadi harus ngumpul di pinggir jalan. Ya, mesti ngumpul di pinggir jalan. Perjalanan
50 lagi saya nggak mau tanggung, saya suruh kalian pulang, itu enggak, ya kan killer kan. Jadi kalau 50 lagi semester depan pulang, nggak mau tahu, ya jadi petani dari kampung, nggak mau tahu. Pada akhirnya ketika HP ditahan, baru Bante kasih jam, ya pokoknya jam pagi, jam 5 bangun, kebaktian, habis kebaktian makan, baru karena mereka sama Nera, mereka harus hafal parita, ke sekolah, balik, dan malam setelah chanting malam mereka belajar setiap hari 3 jam, ya setiap hari 3 jam. Nilai dari yang tadinya 50 sekarang berubah jadi hijau, yaitu jadi 80, jadi 90, ya. Makanya di dunia kita ini Bapak Ibu tidak ada kata yang tidak bisa, ya tidak ada kata yang tidak bisa, cuma ada orang yang tidak ada orang yang bodoh di dunia kita, cuma ada orang yang malas, yang tidak mempergunakan waktu dengan sebaik-baiknya, ya. Mungkin adik-adik juga lihat kemarin kami nggak datang, ya, tapi di sini kita ada beberapa. Romo Pia, ya Romo Pia kenal kan? Ya Romo Pia, Pak Albert. Nah, kami ini masih satu kelas. Ada Poroy, Cisusi, siapa lagi ya? Bante Atik. Bante Atik nggak datang. Kita berenam sekelas. Sekelas ngapain? Kita masih ambil S2, ya. Kami ini masih 2 S2 Buddha. Karena kenapa? Bagi kita belajar itu enggak ini ya, enggak ada waktu, tetapi belajar itu untuk diri kita sendiri. Ya, kalau kalian pintar, yang rugi siapa? Coba Anda tanya, kalau kalian pintar yang rugi siapa? Coba Anda tanya, kalau yang pintar kalian yang rugi siapa? Ya, yang rugi siapa? Ada nggak? Nggak ada yang rugi. Kalau kalian nggak lulus yang rugi siapa? Diri sendiri rugi, ya, papa mama rugi, ya. Guru-guru juga diomelin sama ketua yayasan, oh nggak benar nih ngajarnya, ya kan? Jadi kita harus semangat di dalam hidup kita harus semangat karena kesempatan itu nggak akan balik, ya kesempatan itu nggak akan balik kepada kita. Bante juga waktu seperti Anda malas, ya waktu saya masih kelas 3 SD kalau suruh belajar bahasa Inggris Bante malas. Aduh, kalau suruh belajar nggak mau, kabur ya, kabur juga. Tetapi sekarang karena kami ditugaskan untuk punya wihara di India, mau nggak mau mesti pakai bahasa Inggris, ya. Untung sudah belajar. Coba kalau tidak gimana? Bisa nggak? Nanti cuma bisa nehi-nehi doang ya. Gitu ya. Jadi setiap apa yang kita lakukan pasti ada manfaatnya. Ya, pilihannya cuma satu, mau yang terbaik atau terbaik di belakang atau terbaik di depan, pilihannya cuma itu. Ya, Anda kelas SMA misalnya, berapa tahun? 3, ya kan? Yang terbaik lulus berapa tahun? Yang terbaik lulus berapa tahun? 3. Yang terjelek lulus berapa tahun? Hah? 3 juga, kalau paling jelek mungkin DO, ya. Jadi untuk waktu yang sama, terus ngapain kita banyak bermain? Betul nggak? Kan waktunya sama, terus ngapain kita yang bermain? Ngapain kita banyak waktu-waktu kita yang tidak bermanfaat? Ya, oleh karena itu mudah-mudahan disiplin waktu. Nah ini mungkin Anda bisa terapkan, ya. Tips yang terakhir dari Bante,
waktu saya masih, karena kan hasilnya nyontek, ngerti kan? Waktu itu sadar, waduh, terus gimana ya? Terus guru saya juga ngomong, mau nggak Anda kamu berubah, hidup kamu berubah, kamu jadi baik, kamu membuktikan sama orang tua, sama guru-guru bahwa kamu bisa mencapai suatu prestasi. Terus Bante bilang ke guru saya, oh iya, saya mau. Ya, nah kemudian itu kelas 3, naik kelas 3 SMA. Selama dari TK sampai kelas 2 SMA, Bante nggak pernah juara. Terus pas kelas 3 sudah bertekad. Jadi akhirnya belajar ya, dari jam 7 pagi sekolah sampai jam 4 sore sekolah, pengayaan kan ada tambahan, dan kemudian dari situ ikut kursus ya yang desa operation selama kelas 3, dan ada hasil yang bagus bahwa setelah ujian semester pertama ternyata orang tua saya dipanggil suruh ke depan panggung. Kenapa? Ya, gue satu umum dari semuanya ya. Jadi kita, kamu mau berusaha, Bante bilang pokoknya tidak ada kita yang bilang Anda bodoh ya, cuma ada satu hal yaitu malas. Kalau Anda berusaha pasti semua itu bisa lewat ya. Intinya berusaha, disiplin dan konsisten ya, dan semoga kita semua di sini menjadi pribadi-pribadi yang sukses di masa mendatang. Nah kalau Anda sukses, Anda yakin orang tua Anda bangga, diri Anda bangga dengan diri Anda sendiri ya, dan orang-orang akan melihat Anda, oh bukan orang apa ya, disepelekan, tapi anak ini bangga. Dan ketika nanti kamu datang kembali di Dharma Widya, pasti guru-guru juga bangga, oh anak saya ya, anak didik kita sudah sukses ya kan, misalnya sudah jadi dokter ya, pasti bapak ibu guru Anda akan, wah ini murid saya nih dulu dokter ya kan. Itu ya, mungkin itu yang bisa Bante sharing buat hari ini ya. Semoga kita semua bisa semangat di dalam pembelajaran dan membawa nama baik untuk sekolah kita Dharma Widya. Terima kasih. Sukihoto, Namo Buddhaya. Terima kasih Yang Mulia Bante Dhammabuddho Thera. Anak-anakku sekalian, acara ini tidak bisa sukses apabila tanpa yayasan pendidikan Dharma Widya. Oleh karena itu 5 menit kurang lebih Bapak Namo Buddhaya Bante. Yuk kita bareng-bareng 1, 2, 3. Namo Buddhaya Bante. Namo Buddhaya Bante. Silakan duduk kembali. Karena Yang Mulia Tanjapun Para Ipat Boson baru datang, anakku sekalian siap untuk bersih pancali dan namaskara 3 kali. Ya, sikap untuk siap bernamaskara. Namaskara dimulai.
Ya, silakan duduk kembali. Sekarang kami mohon kepada Bapak Ketua Yayasan, Bapak Riki Tansin menyampaikan kata sebutan apa yang mau disampaikan oleh Bapak Ketua Yayasan. Silakan Bapak. Baik, terima kasih Bante. Yang saya hormati Biku Sangga, Dewan Penguji Damasika ke-9, juga para Biku Sangga yang lainnya. Oke ya, sekali lagi buat anak-anak, terimalah salam Buddhis dari saya, Namo Buddhaya. Ya, kita udah melewati ujian ya Damasika yang ke-9 ini dari pagi sampai sore ya, tanpa lelah kita ngerjain soal semua, termasuk saya juga sama ngerjain soal juga. Kita 4 bagian ya, 4 tahapan soal kita udah lewati semua. Sekarang sudah berakhir dan kayaknya kita sepertinya kita semua optimis lulus semua ya. Oke ya. Du hai jam, tham hai jing, thuk sing mai yak, learn for understand, look for remember, doing real thing, everything easy, belajar untuk mengerti, melihat untuk diingat, bekerja sungguh-sungguh, semuanya gampang. Coba ulang, 1, 2, 3. Bahasa Thai belum ya? Ikuti kata Bante saja. Jika mencari konsentrasi, คาถาเรียนเก่ง เรียนให้รู้ ดูให้จำ ทำให้จริง ทุกสิ่งไม่ยาก Learn for understand, Look for remember, Doing real thing, Everything easy, Belajar untuk mengerti, Melihat untuk ingat, Bekerja sungguh-sungguh, semuanya gampang, semuanya sukses. Tepuk tangan. Silakan bagian apa? Yang akan mengawali rangkaian pengumuman kelulusan sekaligus pembagian sertifikat untuk kita semua. Untuk itu kepada yang kami muliakan Biku Sangga untuk dapat melakukan penyulutan lilin dan dupa. Semuanya tetap sikap Anjali, para biku berdiri. Arahang Samma Sambuddho Bhagava. Arahang Samma Sambuddho Bhagava. Buddhang Bhagavantang Abhivademi. Buddhang Bhagavantang Abhivademi.
ตาธัมโม สวากาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ ครับนิมนต์นั่งครับ yang foto cepat-cepat ya, silakan. Selanjutnya kami persilakan untuk ujian naskah dhamma tingkat 2 kepada Biku Jayadamo, Biku Jinawaro, Biku Kantasilo, dan Biku Abibunyo untuk menerima sertifikat kelulusan ujian naskah dhamma tingkat kedua. Namaskara sekali baru terima. Namaskara dulu. Tang suhun titang sukano sumuhun to jasuye Ramaja vesupandak kinang. Selanjutnya adalah penyerahan sertifikat kelulusan kepada para biku yang melangsungkan ujian tingkat ketiga. Terdapat Biku Bosako, Biku Citarako, Biku Citasanto, Biku Titasado, Biku Sudasilo, Biku Subacaro, dan Biku Kiti Panyo. Jayanto bodhiyan le kayanan dan dewat dano ewang tawang wijayo Ijayat sujayam mangare aparajitapan langke se pandawipo kare abiseke sabbambut kanang agapat pamonate sunnah hatang sumanggalang rupa hatang suhutitang sukanos. Setelah Biku Sangga menerima persembahan atau penyerahan sertifikat, selanjutnya dilanjutkan dengan upasaka dan upasika berdasarkan nomor urut dari nomor 1 sampai dengan nomor urut 10 dapat maju ke depan untuk menerima sertifikat kelulusan. Nomor urut 1 sampai dengan 10. Apabila sudah masuk ke depan, bersikap anjali namaskara terima 2 tangan. Lebih dekat lagi, dekat mejanya. Yang mana tidak tepat dengan nama sendiri disatukan ya. Nah, barangkali. Ya silakan sesuai dengan urutannya. Silakan mempersiapkan diri nomor urut 11 sampai dengan nomor urut 20. Bagi upasaka-upasika yang sudah mendapatkan sertifikat, dipersilakan duduk kembali di tempat duduk semulanya masing-masing. Nomor urut 11 sampai dengan 20. Untuk perempuan menerima barang yang beliau yang diberikan di nampannya. Ya. Luas suara kanan. Ya.
Sekali lagi kami himbau yang sudah mendapatkan sertifikat dapat segera kembali ke tempatnya masing-masing dengan tertib dan dengan posisi semula. Buka dua tangan, lebar-lebar. Ya. Lagi-lagi langsung dengan tangan beliau. Nomor urut 21 sampai dengan 30. Nama tidak tepat dengan namanya bisa ditukar ya. Ya, silakan.นิมนต์ชัยยันโตอีกสักรอบนะครับผมยันโตพุทธิยามุเรสกยานังเอวังกโนเอวังกวังวิจโยโหวิจยาสุจยามังอปราชิตาปันลังเกเสเสปัตวิโภกเรเสเกสาปะปุจจานังทาคาปะโมตติขาตังสุบังกาลังสุภา Selanjutnya mempersiapkan diri nomor urut 31 sampai dengan nomor urut 40. ทางพระมจาริสุปทานพินังกายกรรมังวาจากรรมังปัจจาคินังปัจจาคินังมโนกรรมัง Ya, betul. Begitu. Buka tangan dua. Buka dua tangan lebar. Selanjutnya nomor urut 41 sampai dengan 50. Tang sukano sumo to jaye tang brahmacari sumatan kaya kamang waja kamang padakinang manowa kamang panete padakinang inane katawana rabanta te padakilaya jayanto iya muare sakayana devatano tawang winjaya wawan jaya sujaya manggare aparan Selanjutnya urut 51 sampai dengan 60. Mempersiapkan diri nomor 61 sampai 70. 61 sampai 70. Nan devatano wan tawang winjaya wawan jaya sujaya manggare rajita bandang kesi de padawi bhogale abhiseke pabuddhanang akapato pamodade sunagatam kalang Selanjutnya nomor 71 sampai dengan 80. 71 sampai dengan 80. Diikuti 81 sampai 90. Urutan 81 sampai dengan 90. Ya muare sakayana sivatano wantawan vijaya wa vijaya sujaya mantale
จิตาปันลังเกเสเสปัตมิโปกะเลปิเสเกสาปะโพนานัง nomor 91 sampai dengan 100. โมนเตขาตังสุบังกะลังสุภาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะเยธามพระมณา 91 sampai 100. กายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐากินังปัฏฐากินังมโนกรรมังปฏิเตเตปัฏฐากินาปัฏฐากินานิกัตวานรพันตเทปัฏฐากิเนจยันโตโมทิยามโมเร Persiapkan nomor 101 sampai dengan 110. โดเอวันตวังวิทยาวะโหนิทยังสุจยมังกะเรอปารายุตปัลลังเกเสเสปัตตวิโปกะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปัตโตวะโมนะเตสุนาคาตังสุมังกะลังสุปาปันตังสุโหติตังสุจันโนสุมาโวโตวันจะเสยนธรรมพระมจาริสุปตังกิดังกายกัมมะวาจากัมมะปัฏฐากินังปัฏฐากินัง 111 sampai 120. เทเตปัฏฐากินาปัฏฐากินานิกัตวานลปันตาเทปัฏฐากิเนจยันโตโพธิยามโมเรสัตยาตานันทิวานโนเนวันตวังวิจยวะโหติจยังสุจยมังกะเลอปาราจิตาปันลังเกเสเสปัตตวิโปกะเลปิเสเกสาปะโพธา 21 สุโมโตจะเสยนธรรมพระมจาริสุปทานกินังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐากินังปัฏฐากินังมโน 131 sampai 140. Juga boleh bangkit berdiri. นิกัตวานรพันตาเทวดากิเนจยันโตโพธิยามโมเรสากยานังนันทิวันเววันตวังวิจยวะโหติจยังสุจยมังกะเรอปารายิตาปันลังเกสิเสปัตตวิโปกะเลอภิเสเกสาปะพุทธานังอาคาปัตโตมโมตติสุนาคาตังสุมังกะลังสุภาภาตังสุโหติตังสุกโนสุโมโตจะเยธรรมพระมจาริสุปทานกินังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐากินังปัฏฐา 141 sampai dengan 150. Dipersilakan untuk bangkit berdiri. Yang menggunakan masker, maskernya dibuka terlebih dahulu. Nomor urut 151 sampai dengan 160. Harap tidak menggunakan masker ketika penyerahan sertifikat dilakukan. Nomor urut 152
161 sampai dengan 170. Sudah dimulai dari urutan Pak Dohan. Saudara Dohan dapat maju. 170. Pak Dohan 170, masuk dulu Pak Dohan 170. Pak Dohan terlebih dahulu, nanti biar kita cek sertifikatnya. Mempersiapkan diri nomor 171, dimulai dari Saudara Riyandi. 171 sampai dengan 180. Riyandi, Oktaviani Wijaya, Karina Ardani, Justin Lau, Setia Paramita, Sunardi, Benjamin Bodhidharma, Febrianti, Sandra, Putri Siva. Selanjutnya kepada Misela, Olivia, Cynthia, Ulung, Indah, Septia, Yeni, Rasti, Widya, dan Juwita. Dapat mempersiapkan diri urutan 191, Ananda, Meli, Nathan, Sobani, Tirsa, Noni, Tani, Lydia, Ananda, Meli, Nathan, Sobani, Tirsa, Noni, Tani, dan Lydia. Selanjutnya mempersiapkan diri upasaka-upasika yang mengikuti ujian nakdam tingkat kedua. Evelyn Tan Kim Eng, Hendrik Sanjaya, Evelyn Tan Kim Eng dan Hendrik Sanjaya. Mohon dapat sesuai urutan agar nantinya sertifikat dapat diserahkan kepada sesuai dengan nama yang disebutkan. Selanjutnya kepada upasaka-upasika nakdam tingkat ketiga, Herawati, Riki Tansil, dan Albert. Satu, satu, satu.ได้ดีลองไปนับเลยนับมาส่งสองนับเลย
tim yang mulia Bhikkhu Sangha yang memimpin ujian dari Bangkok untuk Sekolah Dhamma Widya ada 7 bhikkhu. 7 bhikkhu. Satu. Ini kepada perwakilan dari Bhikkhu Sangha, tim penyelenggara ujian Dhammaseka tahun ajaran 2566 Buddhist Era tahun 2023. Dilanjutkan dengan persembahan jubah juga kepada 7 nama yang tadi disebutkan untuk mempersembahkan sanggadana dapat kembali maju ke depan dan mempersembahkan jubah kepada Bhikkhu Sangha.หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชพิพัฒน์โกศลyang sebelah kanan Bante, nanti Bante akan bantu translate-nya. ในโอกาสสุดท้ายนี้เจ้ากระผมขออาราธนาท่านเจ้าคุณได้โปรดเมตตากล่าวปรารภสัมโมทนียคาถาปิดการสอบด้วยความเคารพธรรมอาจารย์กระผมแปลนะครับ ขอถวายความเคารพหลวงพ่อเจ้าวาดหลวงพ่อพระครูประกาศธรรมนิเทศเจ้าวาดวัดวิปัสสนารามเจ้าวาดวัดวิปัสสนากรหะสาธารณรัฐประเทศอินโดนีเซียประธานสงฆ์คณะบริหารธรรมยุทธประเทศอินโดนีเซียและเป็นผู้บริหารโรงเรียนธรรมวิทยาแห่งนี้ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาอันสูงของลูกนักเรียนทั้งหลายและขอถวายความนับถือพระสงฆ์เทรานุเถระทุกรูปทุกท่านคณะกรรมการดูแลเป็นผู้แทนแม่กองทำสนามหลวงได้มาเป็นคณะกรรมการเปิดสอบทำสนามหลวงและสถานที่แห่งนี้ Beliau katakan sekarang kami minta izin untuk menyampaikan kepada Yang Mulia Bante Wong Tikapiko yang mengadakan acara ujian Dhamma di Sekolah Dhamma Widya atas nama para bhikkhu pemimpin ujian Dhamma dari Thailand. Kami sangat bergembira dan terima kasih kepada semua pihak, khususnya panitia seluruhnya yang melaksanakan sampai sukses pada sekarang. ในนามของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์แม่กองทำสนามหลวงต้องขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวิปัสสนาคารามที่ท่านได้อุปถัมภ์และดูแลเอาใจใส่ในการศึกษาทำสนามหลวงธรรมศึกษาที่ท่านได้อุปถัมภ์บำรุง
รายการนี้ทุกๆประการ atas nama Ketua Tertinggi Ujian Nasional yaitu Yang Mulia Somdet